Sut ydyn ni'n mynd? Lisboa. Lisboa, baby. Reit, Sean yn bigl ni on in. How's it going? Da ni ar y lôn, ar y road trip. Gadael Asesera, Portugal. Asesera. Ia. A next stop ydi San Sebastian. Roll on. 8 awr a hanner rhwngthyn ni. Yeah, Ish, efo stops. efo stops, yeah. Efo stops, ag... Ie, gawn ni weld sut eithi de. Dreifio'r ochr rong ar lôn am y tro cynta. Cachu brics. Ond, ie, gawn ni weld sut mae'n mynd de. Gawn ni weld de? Wel, da ni yn y car yma oherwydd ti di... Oh yeah, well, basically, dwi'n prynu car dad. Do. A mae dad yn byw wan yn Portugal. A ti newydd ddod nôl o trafeilio. A dwi'n dod yn ôl trafeilio. So gen ti'm car? So, da ni'n efo car. Ie. So, da ni newydd landio bore yma yn Lisbon. Do. Dreifio awr i tŷ dad. Ie. A wan, da ni ar y ffordd i San Sebastian. Ie. Mae'n handy 3 wan. Da ni'n neud 800 kilometres heddiw. So, 1600 o filltiroedd. Dyna fi ti di, ie? 3 diwrnod nesaf, ie. Ie. 26 awr o dreifio. A da chi'n dod efo ni. So, all the best. So, da ni bod yn dreifio ers awr wan, Sean, o dad chdi? Do. Da ni newydd sylwi wbath do. So, da ni wedi bod yn mynd drwy llwyth o pentrefi bach yn disgwyl bod ar fatha motorway. Ond erbyn gweld oedd gen ni setting ar y Waze yn dweud avoid toll roads. So da ni wedi bod yn mynd drwy'r Portuguese equivalent o Llanach y Medd yn lle mynd ar y motorway. So, yeah, gobeithio the next touching base fyddwn ni actually ar y motorway. I'm fed up with a smile on my face at the end of the day. And the amazing just fly away. They know that I know. All the way. Iawn, di? Iawn, mate. Reit ta, so basically mae Deio newydd cychwyn dreifio ac mae o'n dreifio ar y ochr gynta, wel ar ochr Ewrop o'r lôn, ie. Tro gynta. Am y tro gynta erioed. Sut ti'n teimlo? Mae'n iawn. Da ni'n wedi cyrraedd roundabout eto, so dwi'n rili cael fy testio. Dwi'n just ar motorway ynddo. Ie, yeah, so... Bron i ni fynd ar ochr rong o'r services do. O, do, do. A bai fi o hwnna, i ddweud gwir. Ie. Dim Deio. Ie. So... Be ti di ffendio yn y glove box? Y glove box? O. Treat bach. Treat bach, de. O'n i'n meddwl, dad di gadael 50 punt ar gyfer petrol ar gyfer ni, de. Ond y banc yn deud yn fake, di o. So, oh, lwcus. Oh. Da ni'n mynd yn iawn so far. Ynddo. Da ni be? 2 awr a hanner i fewn wan. Ie, yeah, 7 awr i fynd tan San Sebastian. Mae di mynd fyny awr wan, apparently. So, Oh. here we go. Helo. Wel, da ni di cyrraedd Sbaen. Oedden ni disgwyl tolls, do'n am tolls. Na. Road signs di newid font. Na, mond yna sy'n newid, literally. Ie, yeah, literally. A tydi glaw heb di stopio. Na. So, Mae dal yn gynnas. yndi. Diolch byth. Da ni 110 kilometres i Salamanca. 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 Bwm bwm, sut mae'n mynd? Ie, yeah, gret. Bwm bwm. Da ni newydd basio Valladolid, do. Na ddo, Alejo. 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 Ie. Tair awr o'r gloc. Valladolid mewn 15 milltir. O, ie, oce. Sorry, 10 milltir. Ni stopio gael rhyw snacks do. Do. Ac... Ie, yeah, dylswn ni fod yn San Sebastian yn hanner nos. Mae'r time change yn digwydd, yndi? Do. So, i ni mentally fydd eitha 11. Ond, ie, yeah, hanging on in there. Gobeithio cyrraedd cyn perisio. Reit. Da ni wedi stopio. Do. Reit. Doedd y siop yn gwneud bechdanau, nag oedd? Dim brechdanau, yndê? Da ni'n Valladolid, da ni, yndê? Faint gloch di o'n nos, da? Dwi'n gwybod. Ond... Tua 9:30, dwi'n meddwl. Tua 9:30, de. Dim brechdanau, dim byd. Mond, yndê? Proper Spanish way, yndê? Fancy crisps. Fancy crisps. Chorizo. A caws. Off a bonnet. Makeshift. Random garage. Ar ochr i'w bloody motorway. But... Jesus Christ. Lovely. Reit, faint o gloch di? 1 o gloch bora. Siôn i lad. Da ni di cyrraedd. Da ni di cyrraedd. Da ni wedi cyrraedd San Sebastian yn diwedd. Oh. Oh, na'n horrible. Ie, da ni yma. Rhywbeth yn ideal. Ie. Yeah. Methu rili stringio brawddeg at ei gilydd at this point. So, nawn ni weld chi fory. Bore da. Da ni wedi deffro. A mae hi yn 7:30. Dwi'n wedi gwneud 10 awr o ddreifio ddoe. Da ni ddaeth am crempogs bore yma. So what's the plan of attack, Sian i lad? Yn allan i San Sebastian. Yeah. Yeah. Great input. Diolch. Ie, so sgenna ni ddim really plan as such, nag oes? Am be da ni'n mynd i wneud pan da ni'n cyrraedd llefydd. Wel, Just byta, really, da. ie, mae'n dim bach o food tour, ydy. Yndi. Chos sgenna ni'm amser i wneud fatha gweithgareddau yn llefydd. Crwydro llefydd, cael bwyd neis. Fel bod yn y gweld, e? Ie, yeah, ffeindio traeth dyn ni'n neud wan, da. Ie. A fatha ma' 'na ryw old town. Lle, ie, weithio dyn ni yna cyn bo hir. Da ni wrth ymyl yr afon yn San Sebastian, da ni wan. A da ni'n newydd pigo fyny empanadas, de. Dwi wedi cael, Deio heb di cael un dwi o'r wedi blaen. cael empanada blaen. Ti'n mynd edrych o, di? Cornish pasty. Ie. Spanish. Ti'n deud Spanish efo polo ar y QR, ie, da. QR, ie, ie. Reit, taste test. O. Hwnna'n lovely. Ma... Ma' ddod gwneud fajitas adra. Mewn Pastry. Cornish pasty. Ie. Lovely, yndi? O, so rhywun mor Brit abroad. Yndi. Mae bod yn fajitas adra. Yn Sbaen. Ie. Yn union. So, Ma' hwnna'n really nice. yndi, mae o'n neis. A, ti'n gwbod, lle well i fyta nhw. Wrth ymyl yr afon. San Sebastian. So, awn ni am dro ar hyd yr afon ma, ma, ma. Ie. Yeah. Da ni'n agosáu at lan y môr, de. Ie. Ie. Sounds good. Ideal. Reit, da ni'n cyrraedd traeth San Sebastian am y tro cynta. Jesus. Thoughts, Sean? Ma' hwnna'n biwtar, yndi? Neis, ne? Gwydd. Oedd Aberystwyth, yndi? Aberystwyth efo haul, de. A dim gwynt. Hwnna'n bloody lovely. Ffeindio rôl i gael ryw fotel ddŵr rwan, achos da ni'n famished. Yndw. A fatha, dau hogyn bach o Sir Fôn, bydden ni di marinatio os nawn ni'm cael bloody yfad. Ar ôl eistedd yn y cysgod am funud hefyd. Ie. Mae'r lle yma actually yn mental, yndi? Yndi. Fatha, wel, mae hwn i gyd yn rili neis, ond dwi'n teimlo dyn tywydd. Yn fama. Mae'r haul. Ie. Y wncw. Mae'r Mae'r haul. Gyfa na, ti'n meddwl Sir Fôn y glaw. Ie. yn yr Old Town, ie? So hwn di'r Old Town. So San Telmo di'r ardal yma yn San Sebastian. So ti efo'r fflag Gwlad y Basg i fyny yn fan hyn. A wedyn, Ie. ti efo'r hen adeilad yma hefyd. Dwi'm yn rhy siŵr beth Plaza, wel plaza di hwn de. Ie. Byddwn ni'n deud wan fatha sut dyn ni angen dechrau gael o Donostia a dim San Sebastian. Do. Ie. Donostia di'r enw Basg dwi'n meddwl de. Ie. Dwi'n gweld y flag sydd wedi atgoffa fi, mae'n byd. Yn union. Jyst mae'n happy drwy. Dangos yr all, dyn ni newydd cerdded i fyny. Mae fel... Mae fel Rallt Bangor. Dwi'n chill, de. Ar ôl bod yn Rascals. Gobeithio fydd yr viewpoint yma werth o. Ie. Wel, gobeithio de. Croeso nesaf. Ei, da ni wedi chwysu am ddim reswm. Do. Mae o'n... Mae pawb arall yn edrych rili fatha cool calm collected a da ni'n cyrraedd yma achos chwysu ag yn marw. Ac pryd i llosgi. Na eisiau bai ar yr sun cream oily. Ti'n dweud? Sio bech chi? Chwysu gyd. Ti fatha Leatherman. Hwna o'r flag Basque, do. O, thank you, Sean. Ffwr. Waw. Be ti'n meddwl o'n Da fi gael gwynt at hafyd. Na, mae'n anhygoel, yndi? Yndi, mae. So, ti gen ti'r adeiladau modern mae gyd ar hyd y ffrynt? Oes. Oes mewn o draeth arall fan'na? Be? Y draeth arall fan'na. Oes. Da ni yn yr Old Town ei hun, ond dwi'n meddwl. Dwi'n meddwl dyna di hwn, da. Ie, ti'n gallu deud yr... Adeiladau, ie. Ie, mae lot brysurach yn fama na'r strydoedd fwy wide, dydy. Dy... Siw? Rarwle. Chdi fi? Dwi wedi ffeindio. Rwla. Efo, efo pinchos. So, Hwn mae o'r baby squid. patata bravas. Oes. Dyna i taste test bach. Lle rydych i chi da? Sod chi fel. Neis. Hwnna. Hwnna. Chuletas? Oh, sorry. Oh, it's okay. Gracias. Be dwi'n da? Hwn. So, suckling pig di hwn, de. Hwnna di suckling pig. Ie. A wedyn, hwn di'r stecken. O, ti'n jip bach fyd? O, a, Dwi'n meddwl, Pepes de Padrón. O, ie? Reit, da ni'n mynd am yr baby squid skewer gynta. Efo'r tentacles and all. Wow, lovely. Oh my God. Nice. Mae'n gweddill y squid yn hwnna. Da ni'n mynd am yr sucklers pig, fan e? Suckling pig, ie. Oh. Suckling pig, dim y succulent pig. Wyt ti'n bit o fatha bechdan? Ie, dwi'n meddwl. Ie. A wedyn ti'n cael yr... Be dwi'n meddwl, fel apple sauce. Dwi'n Peach, peach, neu apricot, fatha. Reit, a ni amdani fo'n gilydd, e? Do, dwi'n meddwl, ie. Ie. Iawn. Cheers. Cheers. Dyna hwnna, yndi. Siempre la hija yo cuando salimos organizamos la única vez que siempre tengo ¿Por qué? Oh, wow. Wow. Yn y golwg, ie. Mae fatha... Mae just a pulled pork yn dweud, fatha rhyw Yndi. tortilla 10 o 10 o 10. Ond hwnna di'r fel y pork gorau, dwi'n meddwl, bod yn cael yn amser hir. Mae'n just soft, mae'n really soft. Yndi. Steak hoch, de. Steak, peppers de padrón, chips, a... Yeah, just Pepper, na. Tomatoes, beth? Ie, ie, tomatoes. Reit, hold on. We'll go together again. Try it. Reit. Sbio red yna. Lliw yna. Barod? Right. Hwnna'n anhygoel. Ie? Ydyn boeth? Dwi'n gael seeds yn swyn. Ydyn boeth? Na, ddim boeth. Watcha fi yn bita brathu iawn, ond Ie. hwn bod yn boeth. Really nice. O. Isn't it? Ti'n gallu odro jyst a platiad o'n nhw. Hwnna'n Mae'n gwbl. tapas lad ni. Ie. Ond y fama. Real McCoy da. Bwngin, ie. Da ni wedi cael cheesecake. Mae'n hael allan eto on, yndi? Reit, hold on, ti'n drwm gongol yma, cym i... Rhaid i gollwng hwn. Reit, cym di bit chdi gyntaf ta. O. Neis? Ie. So mae fel y siwgr brown ar top di Ah, cael ie. Caramelised. Ti'n be, mae hwnna uffernol meddwl, ie. Yndi? 10 out of 10, yndi. O, na, ti'n Mae'n soft, yndi? Mae'n uffernol, Dwi'n meddwl, ta. Be ti'n meddwl hwnna? Neis, yndi? Solid. Mae o'n solid. Really nice. Yndi. Mae mor feddwl, yndi. Ysgol yna. Ie. San Sebastian, completed it, mate. Do. O, hwnna'n smart. Oedd, mi oedd. Doedd. Bwyd da. Ie. Bwyd Gwres. da. Oedd. Diolch i Dduw bod ni wedi parcio mewn lle dan ddaear. Cool, de. Cool, braf. Ie. Ie. Dwi'n meddwl dod dros y squid na, de. Na. O, hwnna'n immense. Fatha, bwyd mor gorau dwi wedi gael allan. Ie. Mi oedd o. Ac be oedd yr pig na, de? O, suckling pig. Suckling pig, ie. Succulent pig. Na Na. chi suckling pig. Ie, dwi'n gwbod. Na, hwnna'n neis. Ie. A'r, so mae steak yn mynd i fod yn neis, ond o hwnna'n soft, dwi. Oes. Oes. A'r Basque cheesecake yw'r ffan. Oes. Dwi'n dwi'n falch da ni wedi prynu dim souvenirs hefyd, de. O, ti'n be, os o'n i wedi cael souvenirs, So wedi gwario just llwyth. waste pres, de. Sa ni wedi prynu pethau gwirion, fysa. Fysa? So diolch i Dduw nathon ni ddim. Ie. Just, yeah, pointless. Gynnas, yndi? Mae yndi? Humid, di o, de. Ie. Ie, so dyma ni, da ni'n gadael San Sebastian. San Sebastian o'n. Ti'n be, dwi wedi rili mwynhau fama, de. Do. Dwi'n teimlo fatha dwi eisiau dod yma eto er mwyn cael, beth ti'n galw? Suckling Feel. pig na hefyd. Suckling pig. Ie, wir. Just feel iawn o'r lle. Ie. So, snapshot o bob man da ni weld, de. Ie. Lle, na, really enjoy San Sebastian. On to La Rochelle. La Rochelle, via Bordeaux, de. Via Bordeaux, ie. Really nice. Ie. Da ni ar y tol fewn i Ffrainc, hwn. Dwi'n meddwl. Yndan. Ie, yndan. Wel, da ni am Ffrainc yn barod. O, yndan? Yndan. Unwaith ti'n pasio'r... Beth gael efo? Be di hwn, automatic ta'r chap? O, automatic. O, ti angen... Ti angen helpu. Oce. Nathon ni ddechrau coins fan yn dwytha. A nath o'n cymryd os ydyn nhw'n cael cardyn, so wedi scamio ni allan o 3 euro. Wel, dwi'n meddwl nathon ni rhoi punnoedd i fewn yn oedd y gwir. Faint? Fel 3 punt yn Be, dim euros oedden nhw? Na, dwi'n meddwl. O, mae'n explainio pan nath o'n gweithio lle, yndi? Nes i just estyn. Be nes i weld, ydde. Ie. Mae'n dall yna. Contactless yna, ie. Beth o'n neud? O, o, dyna mynd, dyna mynd, dyna mynd. Yay! Dwi'n mor falch bod ni wedi penderfynu dreifio fo. Ie. Dwi'n gweld rhaid ni, ond fatha... Dwi'n gweld gymaint mwy na fysa chdi fel arfer. Wel, fysa ni wedi cymryd llong, fysa? Fysa. Mae'n eitha surreal ddo, bod ni'n pasio drwy, ta. Dwi'n rhaid textio mam yn dweud, dwi'n Ffrainc wan. Ti'n Ie, meddwl? ie. Ma, Ie. hynna'r peth gorau, os fysa chdi... Ti'n meddwl, os fysa chdi'n byw ar yn Ewrop, faint o Ie. gwledydd gwahanol fysa chdi'n mynd i ar y Ie, penwythnos, felly. Ie. Ie. Rhyfedd, e. Mae o. Ond da ni'n byw yn Cymru, so mae'n iawn. Jesus. Oh! Reit. €2.80. O ie. O, dyna mynd. Wow! Wow! Beth yna? Hwyl, de! Together, and if that's true, you're just gonna taste the meat when it's in you. A few moments later. Wel, da ni'n gael bach o scare, da Siôn. Do. Ond mae bod dim under control. Nathon ni gael gola check engine light do. Do, tad. A mae fatha 26 degrees ar y bryd. A dim check engine light, ie, yeah, check engine oil oedd e. Check it. Engine oil. A wedyn, oedden ni eistedd lawr i gadael i'r car cwlio lawr. A wedyn, sylwi o dan y car bod na drips. So oedden ni'n cachu hynna'n hynna fwy wedyn, meddwl bod yr oil yn gollwng. So nathon ni panics a ffonio dad chdi do. A nath o ddeutha ni, ta chances ydi ta condensation, cos bod aircon di bod ar. So nath hynna camu lawr yn bach. Nath ni roid tissue bach o dan o fo do. Oedd yn stiri tissue, chwarae teg, chdi sy'n bod dim. Oedd yn tissue o dan o fo. A dyna oedd gwir i gyd. Ie, oedd o'n hollol glir, so dim oil oedd o. Ond, da ni dal yn gorfod topio fo fyny, so da ni 3/4 awr i ffwrdd o La Rochelle. Mae'r paint yn sgrechian yn enwa ni, a'r pwll yn yr hotel gobeithio. Yeah, so panic, well, crisis averted. A mae Sean yn Google sut i roid oil mewn car. Joc, joc, joc. Naci. Dwi'n yna. Be? Dal i ddim ffyna. Crafu car Sean o. A fo, wedi landio. Diolch i Dduw am hynna. Ddim iawn, dyn ni'n cyrraedd. Hanner ffordd. Hanner bloody ffordd. 16 awr o dreifio. Oes? 14 awr. 13 awr. 13 awr o dreifio. 13 awr o dreifio di fynd. 13 awr o dreifio i fynd. Come on. Jesus. Ah, nice. Mae'n ugain munud i wyth wan. Da ni literally yn llythrennol di mynd i room, newid i trunks a dos straight mewn i pwll. Ai. Achos oedd hi mor boeth yn car, a wedyn pan gathon ni malfunction, oedden ni bach fwy lenient efo'r aircon wedyn. So oedd hi jyst yn boethach yn boethach, do. Lle wyt ti? Ti fel i? Ni'n gwybod amdano chdi. Ie, do, so jyst, da ni dod i fama, a decomposio, decompressio chydig bach. Ie. Ond, Yn union. ie, heno di'r unig noson really fedrwn ni gael few beers. Be? Achos, Ie, mae'n 4 awr dwi'n fory eto. ie, a wedyn, a dyn ni'n cychwyn tan 2 o gloch ish na. Na. A wedyn, diwrnod ola, mae rhaid ni adael 8 o gloch bore i ddrifo 2 awr a hanner i Calais, a wedyn croesi i Folkestone, a wedyn Folkestone yr holl ffordd fyny i Sir Fôn. Ie. So, da ni wedi Full gael on, de. slap up meal heno. Ai. Chydig o beers, chydig o win. A just blinking chill. Da. Yn union. Oedd hotel San Sebastian yn lyfli, ond mae hwn yn fatha anhygoel, yndi? Yndi. So, O, yndi. Pwll na, class. So ie, mae'r ddynas reception newydd argymell ni fynd i ryw... Beth i alw fo? Le Boeuf? Naci. Le Boeuf? O, dwi'm yn gwybod. O'n i'n gwrando ni, o'n i'n meddwl chdi yn. Rhyw lôn ma. Lle mae llwyth o... Bars a restaurants. Ie. O ie, Le Buffalo. O, Naci, ddim yn Da ni mewn bike lane. So, ie, yeah, da ni'n mynd i fan'na fan. Wow. Da ni'n mynd i cerdded be? 5 munud o... Beth yn aros? Dim hyd yn oed 5 munud. 2 funud o de. Sean, ti edrych smart i gyd. Dwi'n edrych dda. Weekend ar St Mary's. Nes i'n meddwl sa'n i'n mynd i llefydd mor posh. Nes i'n really pacio'n gall iawn. Dyna fo. Gweithio i llefydd adael iawn. Oh my god. Lle nuts, da. Peint cynta. Diolch yn fawr. Gyda na fet. Lovely. Ma' hwnna'n neis, yndi? Yndi mae o. Bwyd ar y ffordd ond. Reit, y porthladd. Bwyd i landio. So, octopus dyna. Ie. Sean cael oysters. Dwi on mentro oysters, achos... O'n i just, dim oherwydd y ffordd ma'n edrych. Dwi just methu llyncu pethau yn sydyn. O'n i methu cymryd paracetamol tan o'n i'n 18, so dwi ddim yn meddwl bod mae'n syniad da i fi gael oysters. Ie, yeah. Mackerel dyna. Mackerel pate. Ie, yeah. Mackerel pate ar dost. Oh, ideal. Nice. Rhaid yn bach o lemon, de. A ti'n gael blas o hwn. Hapus? Darn ola o mackerel pate. Wel, mae'r bwyd yn cael ei chwalu, so dwi'n meddwl bod hwnna yn sôn da, de. Oh no. Genuinely the BG. Magnifique. Hwnna'n neis, neis. Hwnna'n llaeth mwnci go iawn hwnna de. Gyda bod sy'n Ffranc o neu mae hwnna de yn uffernol o ysgafn yn gwin cofi. Ynddi, ynddi. Da ni... Few ar hynna mynd i fod yn bach yn beryg yno, dwi'n meddwl de. Beth sy'n nuts am y gwin ma ydi... Coast of Gascoigne. Yeah, so, nath ni pasio Coast of Gascoigne, be fel, dwi'n siŵr bod o awr i ffwrdd o fan hyn. Ie. De, tuag at mwy Bordeaux, de. Ie. Ond, aglu, mae hwnna'n un o'r diodydd rhatach di rioed i cael, de. Ac un o'r rhai gorau di rioed i cael. Peth ydi, fydda pa wlad arall wyt ti'n gallu dreifio drwyddi, cael gwin immense, a wedyn sylweddoli bod chdi 'di literally gyrru heibio'r cae maen nhw'n tyfu gyda o'r finiad y grapes. Yn union. Ma' hwnna'n nuts. Hwnna 'di Ffrainc, A de. mae'n actually banger y win, yndi? Fine, man. Da ni wedi cael ambell glas o win a dyn ni'n neud ffrindiau yma. So, y saithfed Ie. glasiad o win rwan, de. Cyfeillion o'r Amerig, da ni wedi gwneud e. Ie. Da ni wedi gwneud America. cyfeillion o'r Amerig, a dyma nhw, Brady and Brian. And what are you going to say? Iawn, cant! Iawn, cant! Iechyd da! Iechyd da! Iechyd da! Oh, Normandy, boy! Iechyd da! Hey, iawn, cant! Iawn, cant! Iawn, cant! Salty! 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 Hey! Now do it in Italian. Italiano. Un, due, tre. Dammi la perché. Hey, I don't speak Welsh, but I love the Wales. I love the Wales. C'est du vin rouge, messieurs, dames. Hey, je suis gallois. Je suis gallois. No! Inglaterre! Gallois! No, no, no. Q7, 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 Q7. Russia, Russia, Russia. Vino rouge. très foncés ces Irlandais, hein. Be bynnag nath o ddeud! Galwa! Dwi'n gallu flipio fanna. Sean Lad. Iawn, mate. Wyth o 4 gloch bore yn La Rochelle. 4 gloch y bore. Meddwl. Arglwy. Dwi'n bod allan mewn bars tan wan. Mae'r porthladd o'na. Gwesty yn fan hyn, de. Dwi'n meddwl, yndi. Sbio ar hwnna. Fuck. Absolute. O'r gwesty. Ma' hwnna'n perffaith, yndi. Jesus. Ma' raid i fi ddeud, de. Oh, Christ. Oh, Christ. Da, America. Iesu Grist, Ta, never nathon ni leave, neud, nathon ni neud mates go iawn efo Americans o'n de. Ti'n meddwl, nathon ni, ond ti'n be, yr unig pobl oedd, de, ma'n fuck all lightweight. Ma nhw. Ie, ie, nhw ydy'r lightweight. Ie. Och, gli. Da ni fel, be, 17 peint i fewn. Ie. Da ni dal i gyrraedd, ynddi. Faint gloch di, Sean? Gobeithiwch am y gorau. Dros ni'n dau. Oh my god. Nath hi'n bach o sesiwn. Da ni out and about. Oedd neithiwr yn... Was a bit of a movie. Doedd. Oedd. Ath hi'n 4 gloch bora. A fe sy'n hilarious ydi, fatha, pan oedden ni'n y pwll, o'n i'n dweud, o, gwni, heno dyn nhw'n cael rhyw beint bach, rhyw glas o win. Gathon ni am the rest, da. A di. Ie, yn union. One thing led to another. Fel Do. ma'n dweud. Oedd nhw'n fatha, my favourite game is a game we call Meet You at the Bottom. Don't game, just click a peint o. Ac oedden ni'n naif iawn i feddwl bod yn game. Ond, na, mae lot fwy llwyd a cool heddiw. Yndi. A ty be, dwi'n meindio fo. Ie, bydd rhaid ni ddisgwyl am dipyn tan da ni'n gallu dechrau dreifio eto. So, bydd rhaid ni jyst crwydro. So, da ni jyst cerdded fewn i'r caffi cyntaf nath ni weld. Rhyw, dwi'n meddwl chicken baguettes nes i order diwedd. Caws. And then, coffees. Bronzino. Na. Natas, baby. O na, ddim patatas. Pastel de natas. Dio ddim yn cuisine Ffrangeg ni ddyn nhw, ond da ni mor mor eisiau byta rhywbeth. Ie, nathon ni o'r meeting with hyn yn back, do. One thing led to another. Yeah, well, wasn't in the blueprint, nag Na, beth. Na, Ond, ti'n be? So sy'n lle gwell i fod. Dim meddwl fi. Na, na, na. Oedd yr gwin coch na'n mynd lawr way rhy hawdd. Agor hard ydy. Oedd, a bob tro ni'n dechrau fod i fi, chdi di clicio i chdi. Oedd. So, dwi'n chwarae catch-up. Ond mae'n dechrau rhyw big o bwrw wan, di. Yndi. Yn anffodus, ond ti'n be? Dim ots. So, ie, da ni jyst am crwydro wan, tan... O ie, gen ti breathalyzers, does, yn car. So, da ni'n neud un o'r un am munud. Wel, dim yn munud. So, 2-3 o gloch, a wedyn... Mlaen i'r Rouen, wedyn. Rouen. So long, La Rochelle. La Rochelle. Lle ma? Just gonna have a place in my heart. O, fydd. Fydd. Fydd rhan o enaid fi yn La Rochelle. Byth ar ôl neithiwr da. Mae rhaid i ddweud, mae'n siŵr un o'r llefydd gorau dwi erioed wedi bod. Ie? Ie, mae mor hawdd. Beth be well gen ti? San Sebastian ta La Rochelle? Ti'n be? Mae'n anodd o'r bod y ddau nhw mor wahanol. Yndi, o'n i'n mynd yna. Ond, dwi'n meddwl, dwi'n boi sy'n switio rhywle fel hyn i ddweud gwir. So, Ie? Ie, yeah, so La Rochelle, mae'n siŵr. Ie, yeah, do'n ddim traeth o gwbl yn really search nag oedd. Na, gwaith. Wel, dim i ni weld, anyway. Ond nightlife da, doedd. Oedd. Fatha, o'n i reit... O'n i'n mynd disgwyl hynna, dwi'n meddwl. Ti'n meddwl, pobl ifanc, o, sy'n hwnna? Wow. O. So yeah, so long La Rochelle, on to Rouen. Rouen. Services Ffrainc yn weird achos s'na'm un set toilet. Nagos. A s'na byth papur. O ie. Sorry. Ti'n gwybod. Siarad. Sorry. Dwi'n meddwl bod fi bach mwy animated. O, no, ni'n meddwl. Beth o'n hynny? Da ni 'di cyrraedd. Do tad. Parcio fyny. Wedi parcio yn Rouen. Oedd hwnna bach yn stressful. A bit Rouen, di. Oedd, oedd. Hangover yn help. Ie, oedd Google yn dweud un peth ac oedd yr lôn yn dweud peth arall. Oedd. Google dweud fyny U-turn. A doch ddim yn cael na U-turn. Na. Ond, na. Fe ni, checio fewn noson ola. Noson ola. Hotel ola. Ie. A wedyn, gawn ni weld be mae Rouen efo i gynnig. Ie. Bloody hell, lle ma'n neis. Fancy. Room reveal. Yr un dwytha? Yr un dwytha. Gobeithio. Ie. O, O, neis da. Ne. Ideal. Mae'n gael am ond... Cymwch yn gair, mae'n neis. O, ideal e? Neis ne? Di. O. Sen. O ie? Ie. O, waw. Ti hefyd? Reit, cawod ag allan e? Ie. Wow. Wow, ma' hwnna'n neis yndi? Hwnna'n huge. Wow. Mae'n deb... Mae'n ma fatha Sagrada Familia chydig bach, dydy? Hynna be o'n i'n meddwl. A ti'n meddwl be? Mae hwn efo'r scaffolding ar fo fel. Yndi, dwi'n di gorffan hwn chwaith. Ie, mae'n lot o shady characters mae'n does. Oes. Ac mae'n siŵr bod o'n neud o waith ar y bod yn ddistaw hefyd. Ie, yeah, a fo ryw anxiety. Ond, ma... Ie, just lot o bobl floatio gwmpas, does? Oes. A fatha, do fyny tu ôl i chdi, a dim ond jyst yn troi rownd sydyn. Bach yn eerie lot ond am hynna da ni yma. Ie, lot o shifty characters o gwmpas, doedd. Lot o fatha, a Sean, fatha, chdi efo camera chdi dros yr ysgwydd. Lot o fatha, pobl yn double takes, a fatha floatio o gwmpas yn chydig bach, lle. A hoods i fyny a stwff, doedd. Ac y peth oedd hefyd, ie. Fysa chdi'n cerdded. Merci, merci. Ie, fysa chdi'n cerdded mewn lle fel, lle mowr, ti'n meddwl fel plaza bach, de. A fysa pobl jyst yn cyrraedd am ato chdi, de. Ie, amdana chdi. Ie. Ie, doedd o'n teimlo'n... Doedd o'n teimlo'n rhyw cyffyrddus iawn. Ie. A hefyd am bod ni'n hangover, ella bod ni bach o anxiety hefyd. Ond, starters di cyrraedd. Sean, beth ti di mynd am? Dwi wedi mynd am fel steak tartare. So ma' hwnna'n hollol... Raw, yndi. A dyn, dwi wedi cael, dwi'n mynd am burrata. Ie, mae'n burrata. Wedyn, dwi'n lyfio bod ni'n cael yr bara crusty bread efo fo. Mae'n neis, ne? Teimlo Ffrangeg go iawn. Ie. Waw. Nath y bwyd gyrraedd dan closh, do. Do. A ma'n godi fo, mae di mynd yn really smoky ma. Mae'n chydig insane. Sbio ar hwnna. Taste test. Gyda filet mignon, ne? Ie. O ie. Ti. Porchetta. Ha? Sean, what a bloody day. What a day, de. Da ni ddau yn bucket. Ynda. Arglwydd, ynda. Holl wahanol i neithiwr. Mae rwan yn... Dych chi'n gwybod hwnna. 5 to 10. A da ni ddau. Yn bucket. Mynd i watcha bach o YouTube. A mynd i bunk. De. Ie. Diwrnod mawr o ddreifio fory. Oes. Dwi'n meddwl, faint o oriau yn diwedd fory, de? So 2.5 i So, 8 awr o dreifio. Faint ydi o pan ti'n mynd o Folkestone adra? Tua 6, yndi. O, yndi? Yndi. Okay. Wel, gyfeillion, nawn ni weld chi yn y bore. Bore da. Mae'n ten to eight yn bora. Dwi'n sbio dros y darn o'r. Ie, mae'n ddiwrnod braf, Siôn. I drefyddio. Yndi, mae o. Mae o'n oer, de. Yndi. Ond, dyna mond yn eistedd yn caru, yndi. Yndan, yndan, yn union. Ie, yeah, so, hitting the road am y tro ola heddiw. Sut ti'n teimlo, Siôn? Dwi eisiau bod para'n hira. Ie, ie. Dwi'n meddwl ni wedi gallu gwneud diwrnod arall. Dwi'n meddwl sy'n ni. Ond, no, ni gyrraedd adre heno bod tha. So ni ddim wedi gallu gwneud diwrnod arall. So yeah, let's hit the road. Oedd o'n neis doedd? Fatha, so, dio'm yn rili cymharu'r lleill. Na, chdi. Doedd chdi just ddim teimlo saff yma. Dyna'n fair i ddweud. Dwi'n siŵr di Sul, neb o gwmpas, Ie. bore yma, mae ma llwyth o bobl o gwmpas. Oes, just, ie. Yeah. Ond, scenery anhygoel. Yndi. Bron iawn i fi. Bron iawn i chdi. Ond, ie, dwi'n excited i fynd ar y flipping Tren. train car thing yma. Ie, Train car thing. Dwi'n rhaid i fod arno fo blaen. Desperation, might give a fuck. Our own vacation. Oh, mate. What a time to be alive. Thank you very much, ladies and gentlemen. Hello. Hi. Yeah. Thank you. Ffona. Ie. Wel, da ni'n mynd, John, ar y tren slash tunnels. Dwi'n gwybod beth yw'n alw fo. Tren, de. Tren. Ie. Tren i'r car. Ond, ti'n be, dwi ddim am dweud dim byd mwy, yndê? Pam? Ori, dwi isio chdi cael gweld sut ydi o. So, da ni'n mynd yn dilyn nhw fyna. Ie, ie. So, hynna sy'n mynd edrych. Jesus. Iawn. Ah, gwaith. Edrych yn eitha hen o'n, yndi? Mae budur, O, ti. dwi'n gweld o'n. Wow. Wow. Okay. O'n i jyst disgwyl bod chdi'n dreifio yn i'r tunnel, bod y tunnel yn symud, lle. I suppose dyna ydi o, ond... Y tunnel yn symud. Dwi'n gwybod... Dwi'n gwybod beth hyn i ddisgwyl. Okay, so mae o'n eitha dyn, iawn. Ocê. A mi neith nhw Gwasgu chdi reit. gwasgu chdi reit o flaen. So ti'n gweld, mae'n double decker, ie? Ie. Ah, ie. So da ni'n mynd ar yr un gwylod, a wedyn mae'n un top hefyd. Fel ar gyfer lot o pobl, ti'n meddwl fel pobl yn America, pryd ti'n dweud mae yna tunnel rhwng Ffrainc a Prydain, Ie. a ti'n gallu mynd â car chdi ar y tren, maen nhw'n meddwl, What? be ti'n siarad amdan Ie, de. ti'n iawn. Ie. Oh my god. Wow. So cool. Mae hyn yn nuts. Drive a car o'r train, John. What the hell? So beth i crac? Ti'n gymryd allan y car a cerdded o gwmpas? Wel, toilet o felly ar y fan'na. Oh my god. Duty free? Na. I wish, de. Okay. Dwi'n fel? Ie. Dyna ni. Job done. Ydy o? O, dwi'm yn gwybod chwaith. Na, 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 na. Diolch fawr. Ideal. Ideal. So hwnna di be? Trydydd gwlad? Ie. Ie. Completely, mate. Ie. Yn union. Dreifio ar ochr iawn y lôn o'n. Do. Bonne immobilisation de votre véhicule, frein à main serré et première vitesse enclenchée ou la position parking. Évitez de stationner ou de marcher entre les voitures pendant la traversée. Mae'n Par mesure de sécurité, nous vous prions d'ouvrir vos tracts d'aération Coelio bod ni ar trên o'n. et de laisser vos vitres O'r car. ouvertes à moitié pendant la Mae'n traversée. nuts, yndi? Il est fort A mae'n rhoi uffar emotion fel sickness chdi, yndi? Yndi. Oherwydd, ti'n ista'n car chdi, ond ti'n mynd symud. Mae'r ma Ie, ie. amgylchedd chdi'n symud, ie. Sbinio chdi allan. Yndi. Incendie. Vous pouvez appeler un membre d'équipage en utilisant le So, da ni newydd cyrraedd yn Folkestone. Ac wan, da ni just yn cael off y tren. Ie. 5 awr a 3 chwarter i Sir Fôn. Ie. Bet fydd hi'n bwrw? Na, mae'n edrych yn iawn ar y funud. Edrych yn ddwl, mae de. Ie. Ond ie. Nôl adra. Wel, na, ddim eto. Lloegr i gyda. Wei. Hei, nôl dreifio'r chwith o'n. Hwnna fydd yn confusing eto. Mae'n honestly. 10:30 o yma, di? O, yndi. Neith o newid wan. Ie, dyma ni. Wow. Heno, mae'r cwrw yn bwrw. Heno. So, faint o filltiroedd da ni wedi gwneud? Da ni wedi gwneud 1,542 o filltiroedd ers Portugal. Ac 25 awr o dreifio. Ie, de. Ie, 57 minutes fan. tan Ynys Nôl Sir Môn. Fôn. Ie, Mae hynna'n surreal. mae o'n di. Mae o wedi mynd sydyn hefyd o. Mae heddiw wedi mynd yn rili sydyn. Do, Mae, ie. Bloody hell, 1,600 o filltiroedd. filltiroedd. Ie, Nuts. ie. Nuts, nuts, nuts. Da ni wedi blino dipyn bach, de. Do. Da ni'n dechrau mynd bach yn delirious, dwi'n meddwl. Da ni'n rando am awr o yn ôl i Gymru drosin. A rhywbeth i res, a dau gi bach. Oh, God. Ymlaen gyda adra fan, de. Ie. Reit, Sean. Bron iawn ar Bont Borth. Na. 5 munud i ffwrdd. Diwedd y daith, met. So, Mae wedi bod yn anhygoel, de. do. Dwi'n methu coelio faint o bethau da ni wedi weld yn yr 30 dwytha yma. So, da ni wedi bod i San Sebastian, La Rochelle, Rouen, Rouen. a basically Calais ar ffordd Ie. nôl. Ie. Ie. Dwi'n meddwl mae'n jyst yn dangos fatha bod mor bwysig ydi bod yn spontaneous. Wsos nôl, ni bwcio'r flight na. Ie. A just mynd, de, jyst neud pethau. Hynna Ie. hynna 'di peth fel, ti'n meddwl, just byw bywyd fel ti eisiau byw, Ie. de, a fel arglwydd, faint o rhyddhad oedd hyn gallu neud o, de. Ond to, na i gofio hyn am byth, de. O, ie. Gallu deutha plant chdi, o, nath ni ddreifio Portugal, drwy Sbaen, drwy Ffrainc, drwy Lloegr, nôl i Gymru, de. Ie. Just nuts, de. Bwyd da, llefydd da, Ie. Gwin da. gormod o gwin da. Oedd, lot o gormod. Oedd. Ond, na, fe roi, ti'n be, mae'n ma saff i ddeud, oedd pe rioed yn neud y byd tebyg i hyn. Ti'n meddwl? Ie. Fatha, a o just mynd i'r llefydd anhygoel ma, a bod ni efo car yna. Ti'n meddwl? O, just bizarre o deimlad, lle. Yndi, oherwydd, i ddweud gwir, oherwydd bod o mor bell, Ie. bod ti ddim yn teimlo, o ie, oce, fedri di fynd i Ffrainc, ti'n gwbod, gogledd Ffrainc yn eitha hawdd, Fedri, ond fedri. mae'n mynd i fel, llefydd fel Portugal a Sbaen, mae'r homar o drip, Ie. yndi? Ond hefyd bod ti'n fflio rhywle ti, fatha... Ti yn fight or flight mode chydig bach, lle dod, fatha ar holiday, er, obviously ti'n mynd i relaxio. Lle fatha efo hyn, hyn o pan o'n i'n checio allan o hotels, oedd gen i dal y car fatha base o'r un fath oedd. Oedd. Ti'n meddwl? So, ie, mae fel bod chdi di ymlacio'r holl, O'r ffordd. holl ffordd, oedd. Yndi. Yndi, mae o rili, yndi, ie. A jyst fatha, yr base, yr, mae'r cael y base na yn game changer. Yndi. O, yndi. Ond, nuts, ie, ma' ni. So, be oedd peth gorau gyda chdi, felly? Mae'n anodd deud, achos, ti'n be, de, oedd Pinchos San Sebastian, y bwyd na, yn Dwi'n meddwl hwnna oedd y gorau. Oedd o'n oedd o'n fatha gwell na be o'n i wedi disgwyl. O'n i'n gwybod bod o'n mynd i fod dda, a di edrych ymlaen amdano fo. Ie. Ond sa hynna'n hawdd i gallu mynd yn wrong, bod fi'n edrych ymlaen gormod a bod o'n crap. Ie, mae hynna wir. Ond doedd o ddim. Oedd o'n really nice, da. Ti'n meddwl, oedd y cig gyd, ti'n meddwl, di cwcio'n perffaith, de. Oedd. Be sy'ch dweud oedd highlight chdi? Just yn dreifio fel trwy'r gwledydd ma'n rili... Mae, ti'n be, na, La Rochelle edrych yn tu allan ar y porthladd La Ie. Rochelle na yn... Ma' hwnna un o'r lleoedd gorau dwi erioed i gweld, de. Ie. A er bod, er bod oedden ni'n hangover y bore wedyn, Oedd o dal. oedd o dal yn brilliant. O'n i'n Oedd. falch fatha nathon ni godi a mynd a neud pethau. Do. Ond ie, Dyna ni, Bont Brythonion. dyma ni boi diwedd y daith. Ie. Oedd yn un dda. Na fynd yn rhy emotional, dwi'n ond diolch i chdi. Na, mae wedi bod yn class, mate. Do, mae o do. Do. A wedyn, mae'n edrych yn planio nesaf o'n bydd. 2 flynedd. O ie. Ie, mewn 2 flynedd. Ta, blwyddyn nesa. Gawn ni weld. Ie. Gawn ni weld lle fydden ni di... Gawn ni weld lle mae'r lôn yn mynd â ni, de. Bydd wedi dad chdi jyst mynd â car arall i rywle arall fydd. Yn pigo fo fyny. Ie, fyd, ie. Arglwydd. Car removals, da ni. O, ond ie, dyna ni. Dyna ni adre fan. Dyna. Home James. Home James. Iawn, cunt!